Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 13 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026, nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mbĩanĩ ĩmwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema, "Oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais." Mtatoa rais ya wapi? Mũsumbĩ Ruto kũvũthĩĩsya ũneeni wa Gachagua aiweta ndetĩkĩla ithokoo ũkũsĩĩwa ungu wa ũtongoi wake. Tunakataa tukiwa bishops na archbishops huo mwelekeo ambao tumesikia rais mwenyewe anasema, anatusi watu wale ambao amepewa kuongoza. Atavany'a kũkany'a ateti kwĩvetana na ndeto mbai na kũthothea ene nthĩ. There is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as cabinet secretary. Minista wa mauta na mwaki Opiyo Wandayi kwĩvĩta ndeĩvetanga ovisinĩ kumana na kĩlĩngĩsĩ kya mauta mate maĩlu. Mũano ũsu ĩthĩwa wĩ vano ĩtũkĩtya silikalĩ vinya ĩthĩe nĩyatũsapoti mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee nĩkĩ, oku twĩ vano twĩthĩĩtwe tũkaĩtwe andũ maitũ maingĩ mũno. Na ekali ma Syĩkũlũ na Nguni Mwingĩ kwenda silikalĩ ĩmetane na aithi ma ngamĩle ala maetete ũvungũlu wa mũuo. Vilingi wa maũvoo. Kĩlĩngĩsĩ kya mauta kĩthĩĩtwe kĩendee kwa mĩthenya kauta va nthĩ ya Kenya na kũtuma isio imwe sya Kenya syĩthĩwa ite na mauta. Minista mũveanĩ wa mauta na mwaki Opiyo Wandayi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ aivika mbee wa nzama ya mbunge, na vala atongoi na mũno mũno ngalĩkonĩ ya ũlei methĩĩtwe maisukumĩĩa evetange mwanyanĩ ũsu, ayĩvĩta kana we ndevikĩĩa kwĩvetanga na nde na mavĩtyo, na nĩnaũthokya tũtambanie ĩmwe nginya mũthya. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwavũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua ĩtina wake kũmũkany'a kana mũtongoi w'onthe wa ũlei wĩsa kũũmĩw'a. Ũsu nĩw'o wĩthĩwa wĩ mũthenya wake wa mũthya State House. Aineena kũya kaunti ya Nyamira ndambũkanĩ ya maendeeo, President Ruto nĩwaweta kana ndesa kwĩtĩkĩla Kenya yĩkũmbĩlwe nĩ ithokoo ungu wa ũtongoi wake. Susan Kavili nũkũelesya. If Murkomen and his boys, one of these days, in their misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. Ĩtina wa ũla waĩ mũnini wa President na ũyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũmũkany'a President William Ruto kana mũtongoi ũmwe wa ũlei aũmĩwa kana kũawa, ũsu nĩw'o ũkethĩwa mũthya wake kwĩthĩwa State House. Yu President Ruto nĩwamũsũngĩa na kũweta ndesa kwĩtĩkĩla mũndũ o na wĩva athoesye Akenya wia na kana nthĩ ya Kenya ndĩsa ũlika ithokoonĩ. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi, na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. Na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Aineenea ndambũkanĩ yake ya maendeeo kauntinĩ ya Kisii na Nyamira, President Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aiweta katĩ woo vai mũndũ wa kũsindana nake. Hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema, "Oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais." Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Wakikuja hapa, muwaambie watulize boli, wawachane na mambo ya siasa. Uchaguzi bado ni next year. Sasa ni kazi, siasa ni next year. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwaweta atongoi aa ma ũlei mai na mũvango o na ũmwe wa kũtethya ene nthĩ, nakyo nĩ kũtwaĩsya ũteti wa ũkavila na kĩmena, syĩndũ ila waweta ii na mwanya vaa Kenya. Na tumekubaliana, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, tunataka siasa ya umoja, ya kuunganisha wananchi na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tumesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi. Mumesikia ajenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui must go. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtwa Susan Kavili. Ngwatanĩo ya atavany'a vaa Kenya ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Archbishop Raphael Kitova wa kanisa wa GNCA nĩyakũlya vethĩwe na ndaĩa katĩkatĩ wa ateti kuma ngalĩko syonthe, iweta kana mwĩkanĩsyo wa ndeto ũla ũendee katĩ wa President William Ruto na atongoi ma ũlei ti mũseo kwa nthĩ ya Kenya. Aineena kũya kaunti ya Makueni, Kitova ĩngĩ nĩwakũlya atongoi aa maekane na ũteti wa kũaany'a Kenya vamwe na kũũngamya ũteti wa tene wa ũnyuvani wa mwaka wa 2027. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene nduuthĩ na ithokoo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya ndongoi sya ĩkanisa ũla ĩngĩ nĩwe Archbishop wa makanisa ma GNCA vaa Kenya, Archbishop Raphael Kitova. Atongoi aa nĩmaelesya vata wa ngalĩko syelĩ sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya kũola muutĩa ũla syũkĩlĩtye wa kĩũteti vamwe na mbumangano. Huo mwelekeo ambao tumesikia rais mwenyewe anasema, anatusi watu wale ambao amepewa kuongoza vikali, vikali sana, na hata hao wenyewe wao wanamtusi ni kama si kiongozi. Huo ni mwelekeo mubaya sana, sana, sana. Na Mungu, hata shetani sidhani kama atapendezwa na huo mwelekeo, maana shetani ni mwerevu. Kwa hivyo hii njia tunafuata sasa italeta vita baada ya uchaguzi, na hata kabla uchaguzi haujafika italeta vita mapema sana. Na wale watu wanaleta shida si wale viongozi wanatamka, ni wale wanasikia akitamka, wanaenda kutengeneza njama za kuhujumu wale wengine kivita, kurusha mawe na mambo mengine, kuchoma nyumba na mambo kama hayo. Kwa hivyo kama kiongozi nimekataa on behalf of the Kenya Clergy Alliance, on behalf of the Good News Church of Africa, on behalf of the House of Bishops, nimekataa huo mwelekeo kabisa, na tumekataa kikamilifu. Kwa hivyo huo mwelekeo uishe na uishe mara moja, ni mwelekeo mbaya sana. Atongoi maenda ndongoi sya kĩũteti kũnengana ndaĩa na kũta sera kwa ene nthĩ ndĩti kwĩkanĩsya ndeto sya ngavano. Kila kiongozi aheshimu mwingine, kama vile tu viongozi wengine, kama tumeona kwa wanasiasa vile wakipiga kampeni, wanapiga, wanaongea kejeli kabisa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba viongozi sasa kutoka saa hii msipigane na msiongee maneno ya siasa ya matusi, na mjue ya kwamba bado tumebakisha siku nyingi tufike wakati wa kampeni. It is very early. Saa hii ni mapema. Kwa hivyo tunaomba hata siasa saa hii siachane nazo kwanza, watu wafanyiwe kazi na Mungu atawabariki. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngwatanĩo sya kũtetea ene nthĩ kaunti ya Mombasa nĩsyookĩlya kĩũũyũ ĩũlũ wa kwongeleka kwa nduuthĩ sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya, maiweta kana kethĩwa ĩtambya yĩoswa na mĩtũkĩ nĩvatonyeka ithokoo ikakũsĩĩwa. Ngwatanĩo ithi kwa vamwe nĩsyaumanĩa syĩko sya kũvithũkĩwa, kũvinyĩĩwa, vamwe na kũtũmĩa mbolili kũlũa nduuthĩ maũmbanonĩ ma kĩũteti na kũete ikw'ũ, wanango wa malĩ vamwe na kwĩkĩa ene nthĩ wia. Angelina Musee ena maũvoo. Makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene nduuthĩ na ithokoo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa mĩkutanonĩ ya kĩsiasa. Maiweta kana vena vata wa matambya ala maĩlĩte kwoswa kwĩ tene nĩ kana kũsiĩĩa ũvungũlu wa mũuo vaa nthĩ ya Kenya. What we are seeing is not ordinary political competition. It is a dangerous descent into organized chaos marked by escalating verbal abuse, physical attacks, intimidation, and systematic use of hired goons to silence dissent. In the last few days alone, this violence has resulted into gross human rights violations, including loss of lives and destruction of property worth millions. Nĩmakũweta kana kavindanĩ kala kwakũsĩwa ithokoo ii na kũtũmĩa makundi ma kĩũng'endilĩ kũvalany'a mĩkutano nĩ kumana na ngusanĩsyo sya kĩũteti, ene nthĩ nĩmo maũmĩaa na kũkũsĩwa kwa wasyo wa mali. Miongoni mwa mambo ambayo tumeweza kushuhudia pia ni kwamba matukio ya kisiasa yametoka kwenye siasa na yameweza kuingia katika familia, ambapo wanasiasa wameamua kuvua nguo za familia zao. Familia za wanasiasa zimewekwa hadharani, zimeweza kushambuliwa na kutusiwa bila kujali ile privacy ya hizi familia. Vurugu katika sehemu tofauti tofauti ambazo tumeweza kuweza kuhusika, sio kwamba katika sehemu za rallies peke yake ambazo ni za wanasiasa na mikutano ambayo ni ya kisiasa, bali vurugu zimeweza kuelekezwa katika sehemu za kuabudu, katika biashara binafsi ambazo ni maclub na mahoteli, na pia vile vile katika streets. Ukiangalia, kulikuwa na vijana ambao ni wahalifu, wanafanya uhalifu katika sehemu hizi, ilhali tuko na vyombo ambavyo ni vya usalama. Kavindanĩ kau yu Akenya nĩmakũlw'a maikatĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti. Ĩngĩ maovisaa ma volisi maikũlw'a kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmasiĩĩa ene nthĩ na ala makonetw'e na ithokoo ii mavikĩĩe osewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Kenya haiwezi na haipaswi kutolewa sadaka kwenye madhabahu ya tamaa binafsi za kisiasa. Tunakataa kuruhusu kundi dogo la wanasiasa wanaosajili kuivuta nchi kwenye vurugu na uwezekano wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tunatoa wito kwa Wakenya wote kukataa vurugu, kukataa kutumiwa vibaya na kusimama imara kulinda amani na demokrasia. Wale wanaofadhili na kupanga vurugu si wazalendo, ni maadui wa wananchi na wanapaswa kushughulikiwa ipasavyo. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista mũveani wa mwaki na mauta Opiyo Wandayi nĩwasũngĩa ũkũlyo wa kũsukumĩĩwa atie wĩa kumanwa na kĩlĩngĩsĩ kya mauta mate mavikĩĩu iwango ila syaĩlĩte ma lato wa bilioni 4.8, na vala waweta kana vai kĩtumi o na kĩmwe kĩtuma atia wĩa na kana ũkunĩkĩli nũũmwĩthĩa ate na mavĩtyo. Wandayi eweta kana o na kũtw'ĩka Kenya nĩendee ũkũsĩĩa ũnyivu wa mauta, mũvea wake nĩwĩkĩĩte kĩla kĩtonyekana kũĩkĩĩthya kana kwĩna mauta ala ma kwĩana, vala ĩngĩ waumya ũkany'o kwĩ athoosya ma mauta ĩũlũ wa kũmavitha. Mwaka Mweũ ena ĩlivoti. Minista mũveani wa mwaki Opiyo Wandayi nĩwalũlũmĩĩlya kana nde na kĩtumi kya kwĩthũkanga kuma ovisinĩ, o na kũtw'ĩka amwe ma atongoi na ene nthĩ methĩĩtwe maisukumĩĩsya atie wĩa ũkunĩkĩli wa kĩlĩngĩsĩ kya mauta ma lato wa silingi bilioni 4.8 wambe kũthela. The public wants to know why three senior energy officials that report to you, why they have resigned, and the public would like to know, why do you think you should continue in your role? No. When all is said and done, when all is said and done, in the final analysis, clearly there is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum. Aineena avikĩte mbee wa nzama ya mwaki mbungenĩ ya katĩ, Wandayi nĩwumbũla kana ndaneekonw'a nthĩnĩ wa ũthooi wa mauta asu, kĩndũ kĩla kĩnatumie amwe ma maovisa mũvĩanĩ ũsu wa mauta matia wĩa. And for such a sensitive product, I thought the approval should be done at the highest level in the ministry, which is your office. Are you saying that you are never privy to all these things, Waziri? The method, the procurement of this particular vessel or consignment was recommended by a technical committee. Honorable Chair, of course, the PS in his wisdom did approve it. Up to this time, we had no idea that this thing was outside G2G. Yeah. None of these guys, I think, was aware that this thing was outside G2G and OTS, as established by the law. Minista ũũ yĩngĩ nĩwaweta kana Akenya maikethe na nzika sya ũnyivu wa mauta, ayumbũla kana matangi ma Kenya Pipeline mena mauta matonya kũtũmĩka vandũ va ĩlungu ya mĩthenya 14. As at today morning, for PMS, that is Super Petrol, we have got 183,318 cubic meters in our stores and the pipeline. For DSL, we have got 152,760 cubic meters. And for Jet, 113,575 cubic meters. Fuel that is enough to last this country for very many days to come. Our international oil companies, Honorable Chair, despite the difficulties they are experiencing, have assured us that they will not falter, they will not fail in delivering their products. Anybody out there in the supply chain who may want or attempt to create artificial shortages, please, let them know that the law will deal with them appropriately. Mũvĩa wa kũthũngũlũla mathooa ma mauta, EPRA, ũikwatĩw'a kũtangaasa mathooa meũ ma mauta mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. O na ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwathana kana mũvĩa wa ũseseei nũũtumany'a mũuo isionĩ sya Mwingĩ kumana na ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe isionĩ ii kwa myaka mingĩ, yu ene nthĩ ma isio sya kwa Kamarĩ wodinĩ ya Syaikũrũ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩmaendeeie na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kaunti mũtũi ya Tana River na ala methĩĩtwe maiĩthya ngamĩle mĩũndanĩ ya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ na kũete ithokoo ila itumĩte amwe ma ene nthĩ matiwa nĩ thayũ na angĩ kũthama mĩsyĩ yoo. Maineena na Vilingi wa Maũvoo, ene nthĩ aa nĩmaweta wĩkwatyo woo wĩthĩawa mĩũndanĩ, na yu malĩu moo nĩmanangĩtwe vyũ nĩ ngamĩle na vena wia woo kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa ĩvindanĩ yũkĩte. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Maineena na Vilingi wa Maũvoo, ene nthĩ aa kuma kĩsionĩ kya kwa Kamarĩ, Syaikũrũ Mwingĩ ya ĩũlũ, meweta kana mendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River na ala methĩĩtwe maĩthya mĩũndanĩ yoo. Maiweta kana melasimĩka kwĩĩkĩa ũseseei mo ene ĩla meũthũkũma mĩũndanĩ. Twĩ na wia wa Kĩsumalĩ na Akamba nũndũ wa mũũkano ũla wĩthĩwa wĩ vano. Na mũũkano ũsu wĩthĩwa wĩ vano, ĩtũkĩlya silikalĩ vinya ĩthĩe nĩyatũsapoti mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee nĩkĩ, oku twĩ vano, twĩthĩĩtwe tũkaĩtwa andũ maitũ maingĩ mũno. O wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmongela na kũweta kana kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee na ũkũsĩwa isionĩ ii, manaĩ na wĩkwatyo na lĩu wa mĩũndanĩ, kũkwata lĩu woo wa kĩla mũthenya. Yu maiweta kana wĩkwatyo ũũ nĩ mũkw'ũ kwa kwĩthĩwa ngamĩle siendee na kwananga lĩu woo. Ithyĩ Akamba tũvalĩwa mũũnda witũ, nĩkyo kĩsomo kitũ, nĩkyo ndikirii yitũ ĩla tũsũvĩlĩtye. Nĩkwĩthĩa amwaitũ maingĩ mayaasoma na matũmĩaa mĩũnda ĩsu yoo kũĩma nĩ kenda makwate mbesa, masomethye syana syoo sitw'ĩke alimũ, matw'ĩke kĩndũ kĩseo vaa ĩũlũ wa nthĩ. Kwoou kwa kĩtumi kĩu, ithyĩ twĩ na ĩma, ĩtũnemie, na twĩĩketha, nĩkwĩthĩa kũkethĩa na nzaa mbingĩ. Ethĩa serikali kĩndũ kĩmwe ĩkĩsisya na kũkyosea hatua kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Lĩu nĩwananie na iia, na twĩsĩ tũkoketha iia kana tũkoketha lĩu. Nĩtwesũva serikali ĩw'ĩe kĩĩo kya andũ ma kwa Kamarĩ. Na ene nthĩ aa yu mayĩsũva mũvĩa wa ũseseei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo isionĩ ii. Serikali nĩyeke kwona Mũsumalĩ ena maana kũvĩta Mũkamba. Ithyĩ Akamba nĩtũkwenda ũsaidizi mũseo vyũ wĩse kwĩthĩa ethĩwa ta mũndũ wooawa nĩ Mũsumalĩ, Mũsumalĩ ũsu natĩanĩo nake ona athi va, athi ũlatw'a. Kũlĩ ng'ei sitũ syũthi ũlatw'a kya ng'embũi, olatw'a ku ona athi kũla mboka nĩ wana Somali. Na ĩthi njeshi yu yonthe nĩtũmwe vaa, na Kenya Police monthe methĩa mothyũlũlũka vano, na tũkwĩsũvana, nĩkwĩthĩa ĩvinda ĩla tũnakwatiwe nĩ thĩna, NPR ma kwa Kamarĩ nĩmo manatũtetheeisye. Twĩvoya serikali na kũmesũva membawe andũ ma NPR ya kwa Kamarĩ, nĩkwĩthĩa ũkĩthĩa mataneĩ vo, ethĩ ithyĩ tũnaminiwe na Asumalĩ. Kavindanĩ kau, nake Joseph Musili, mũtongoi kuma wodinĩ ĩĩ ya Sikuru, aikũlya mũvĩa wa ũseseei kũtũngĩĩa ngalama ya ala manangĩĩtwe mĩũnda yoo nĩ ngamĩle, na kũĩkĩĩthya kana matambya ala mekwoswa ma kũtumany'a mũuo isionĩ ii mainekeea ngalĩko ĩmwe ya ene nthĩ. Ũu nĩtũkũlya value ya ngamĩla ya Mũsumalĩ, naitũ value ya mũndũ, na value ya mũũnda ta ũyũ mwene ataĩma nũndũ wa Mũsumalĩ, waĩthw'a nĩ ngamĩla, wĩse kwĩthĩa nĩwakombesĩtwe. Nũndũ lĩu ũno nĩw'o mwanake ũũ ũtengemeaa kũtwaa syana sukulu. Lĩu ũno nĩw'o mwanake ũũ ũtengemeaa kũĩthya family yake, na syĩndũ syake syonthe atengemeaa mũũnda ũno. Na last season, nĩtwĩsĩ kana kwĩ naĩmwe nesa nũndũ wa ũnyivu wa mbua. Kĩĩo kya ene nthĩ aa yu kĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen kwathana kana silikalĩ nĩkũtumany'a mũuo isionĩ ii sya kwa Kamarĩ, Itimba Ithei, wodinĩ ya Sikuru Mwingĩ ya ĩũlũ, o ũndũ ũmwe na isionĩ sya Katumba, Nguni, Mwingĩ ya katĩ. Hawana askari. Hapo kuna Kaliti na Katumba, nimeenda, nimeongea na IG, Tutaleta formed up units ya GSU na RTU wakuja sehemu hiyo, ndio wasaidie kufanya patrol kwa wakati huu. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kwa Kamarĩ, Sikuru kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Nĩ mũvea Osea Kĩmanzi, twĩkwatya matambya ala maĩlĩte nĩmekwoswa. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩkũlya minista mũveanĩ wa mauta na mwaki Opiyo Wandayi nĩwaĩlĩte kũtia wĩa nũndũ wa kĩlĩngĩsĩ kya mauta kĩla kĩendeeete. Ve mũndũ kwasya ĩĩ nĩwaĩlĩte kũtia wĩa nũndũ twĩsumbũana mana na ekĩte kũandĩkwa o nake nĩ captain wa Ikanga Volleyball Laban Musyoka. Ũngĩ akasya etawa Peki kuma Nunguni, kaunti ya Makueni, yĩ nĩwaĩle kũeka nũndũ ti ũseo kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Kwoou, na ĩndĩ ũtũmani wake ndiũkwatya nesa. Ũngĩ asya enũke nũnyamaisye atwai ma mota na ngalĩ nĩ Manzoni kuma Kalawani. Wa mũthya akasya nĩ Charles Mũkungi kuma Mwingĩ, thĩna wa mauta ti mũnene wa mauta, thĩna wa mauta ti mũnene ta thĩna wa ũtongoi ũla wĩ vo. We naku wĩasya ata? Ndũkolwe masyĩtwa maku vala ũendee na kwĩloela ũĩ, kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ matavwaa, nũndũ maitawaa mawonany'o na kyalya kya ũwau, mateũkiita umo waw'o. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Nature Vital Wellness Center nĩtũkie kũũtetheesya kũkwata ũvosyo. Ekali ma Mwingĩ na mawĩthyũlũlũko, Wakatatũ wa matukũ 15 mwei ũũ, tũmwetee ũiiti witũ vaa Jamli's Hotel. Wakana wa matukũ 16, tũkeethĩa Kitui Town, Parkside Villa, na Wathanthatũ wa matukũ 18, tũkeethĩwa Mũtomo Cottage Hotel. Ekali ma Ĩkũtha, twĩkomana wa kwambĩlĩlya wa matukũ 20, o vaa Seasons Villa Hotel. Wa kelĩ wa matukũ 21, twĩkomana Nunguni, vaa Ũlĩlĩnzi Petrol Station, na Wakatatũ wa matukũ 22, tũkeethĩwa Salama Countryside Hotel, na Wakana wa matukũ 23, twĩkomanĩa Kĩkĩma Principal Guest House. No ũthokee kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, Machakos, twĩ vaa Asante House, first floor, Mombasa Road. Twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo, Tala Town. Twĩ vaa Kiambaa Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ vaa Rubis Petrol Station, na Emali Town, twĩ vaa Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩnaũthokya ĩngĩ, mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ĩvindanĩ yĩĩ, ũandĩkĩthya wa kula ũendee kũtwaĩĩw'a isionĩ sya ndũanĩ, amũika nĩmakũlw'a maendee na kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũtũmĩa ĩvuso yĩu nesa. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU kaũntĩnĩ ya Masakũ, mũtumĩa Peter Thuva, nĩ kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kwosa kula kwa wingĩ na kweteela kumya ũtwi mũseo ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene, vala ĩngĩ waendeea kũkũlya ateti kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima, aiweta ũteti nĩ kũta sera ĩndĩ ti kũkita. Daniel Mwongela ena maũvoo. Nĩ kĩvĩlo wa kyama kya KANU vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, mũtumĩa Peter Thuva elesya kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kwĩtha yĩ ũsumbĩnĩ, ndakũlya amũika kũendeea kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũtũmĩa ĩvuso yĩla yĩkĩtwe nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka kwosa kula. Ningependa kuuliza watu wa Machakos Town, tunataka hawa watu wa Machakos wajiandikishe sana kwa kura, maana uchaguzi wa 2027 unataka watu ambao wachaguliwe, watu waaminifu. Hata kama ni kijana, hata kama ni mzee, lakini mtu ambaye anajua ni kitu gani kilifanya achaguliwe. Maana wakati huu, wale watu tumewachagua, hakuna lolote wanatufanyia. Kwa hivi nauliza wananchi wote, tafadhali, watu wa Ukambani, tuchukue kura tukijua tunafanya nini na tunangojea nini. Tumetoa makaratasi ya kusaidia watu wa IEBC kukusanya watu kila mahali kwa ward hapa Machakos Town, ili watu wapate kusoma, wajue mahali gani watachukulia kura. Kwa mfano, kama hapa Mumbuni North, tumepeana makaratasi kama hii inaonekana, tunaweka kwa manyumba, kwa vituo, watu wajue mahali gani wanaenda kuchukulia kura. Kwa hivyo nahimiza vijana wote waende wachukue kura, na kama wewe kipande yako haujachukua, nenda uchukue kipande. Kuna vipande vimelala hapa kwa Huduma Center na vingine kwa machifu. Kama unajua ulichukua kipande na hujaenda kuchukua, tafadhali nenda chukua kipande yako. Ĩvindanĩ yĩu, no waendeea na ũthuthya atongoi matwaĩĩsye ũteti wĩ na ũima, na wota kana ngavano sya kĩũteti kana kũtũmĩa kaũ kwĩsa ũtethya ene nthĩ, ĩndĩ kĩla mũndũ nĩwaĩlĩte ũta sela syake kwĩ ene nthĩ mamwĩtĩkĩle kana mamũlee. Tunauliza, siasa si kupigana. Siasa watu hupigana na mdomo. Unashambulia mtu na mdomo, na kesho mnakunywa chai pamoja. Lakini siasa za kuvizia mtu, kutwanga mtu, na mtu ni kiongozi, hiyo hapana. Ũũ ũko ĩvindanĩ ĩla vyũvĩ ya ũteti ĩendee na ũkũsĩĩo vaa nthĩ ya Kenya, atongoi na ene nthĩ onthe maendee na kwoneka mayĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka twendete. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa maovisi ma KANU, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Moses Mita, ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa ward sya Kangundo na Matũngũlũ kana sub-county administrator, nĩwenda ene nthĩ kũtũmĩa nesa walany'o ũla ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ wambĩĩe wa kũthengeesya kwĩ ene nthĩ maovisaa ma kũandĩkĩthya ene nthĩ mavalũa ma vata ta ma kũsyawa, ivandĩ na kadi sya kũkũna kula. Mita aineena ovisinĩ wake kũya Tala nĩwaweta kana mavalũa aa, na mũno ivandĩ na ma syana kũsyawa, methĩĩtwe thĩna mũnene kwĩ ene nthĩ, na ingĩ makuaa ĩvinda yĩasa kũmakwata na wĩthĩwa ũunĩko kwoo yĩla meũkwata isionĩ sya ndũanĩ vate ngalama, kwa kwĩthĩwa ngavana wa Masakũ aithĩnĩkĩa ũito ũla wĩ vo. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Moses Mĩtaa nĩwamenda ene nthĩ kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ na kũkwata mavalũa ma vata ala ene nthĩ matũmĩaa ngalama nene kana ĩvinda yĩasa kwĩsa ũmakwata isionĩ sya ndũanĩ. Mwandu Wavinya wa Ndeti nũvikĩie na kwambĩĩsya kũthuthya endwa ma Masakũ yonthe makavikĩie kwĩyĩandĩkĩthya ala matakũnaa kula, ala mate na ivandĩ makavikĩie na kwosa ivandĩ kwĩsĩla maovisinĩ maitũ ma kaunti, ala nĩũkũngamĩĩa ma ndĩvi ila syĩtha iyĩvĩthw'a mũndũ ĩla ũkwosa kĩvandĩ. Nũendee na ũvangĩthya ovisi wa birth certificates ũkavikĩe na kũthiũũka kũu ndũanĩ, level ya wards, nĩ kenda makavikĩĩe kũtetheesya andũ maitũ kwosa birth certificates kuma syĩkalonĩ ila methĩawa mate kũthi, mateũtina maendete Masakũ. Aiweta kana nthĩnĩ wa ward syonthe sya kaunti ya Masakũ, kwĩ maovisa kĩvathũkany'o methĩwa maithiũũka kũkomana na ene nthĩ kũmanenga mavalũa aya, na ala matonya ũvingĩa maũndũ ma vata ta ĩseso ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, syĩvo ivandĩ ila ene nthĩ mateleethĩwa nasyo. Nĩenda kwĩsũva mwene nthĩ wa Masakũ e vala ũĩ, ose ĩvuso yĩĩ ya ngavana Noito, ũla wĩthaa ataaosa birth certificate, onetha nĩ mũndũ mũima, akavikĩe na kwĩyumĩlya na kwosa. Ũla ũteyĩandĩkĩthĩtye kũkũna kula, nĩmwĩsĩ mwaka ũkĩte nĩ mwaka wa kula, akavikĩĩe kwosa kura, na nũndũ maovisa nĩmekũka mũvaka vala moseaa. Ona ala metha meyĩandĩkĩthisye kwosea kũasa, mai makavikĩĩe na kũtũnga kula syoo mũsyĩ. Kwoou, vai maana ya mũndũ kwasya ndakũna kula nũndũ nde voters card, kana ndeyĩandĩkĩthya ũkũna kula nũndũ nde kĩvandĩ, kana nde birth certificate. Ona ala mena syana syĩ masukulu ĩmwĩsĩ, kaivikĩa kĩwango fulani, ĩ lasima kethe kena birth certificate. Osai ĩvuso yĩĩ ngavana ũmũnengie nĩ kenda mũkavikĩe kwosa mavalũa asu aũngamĩĩte mavata ala waĩlĩte kũũngamĩa nĩ kenda mũkavikĩe kwosa mavalũa ala mekwendekana. O ta ũu nĩwaweta kana nĩmeũneenany'a na makivũ isionĩ syonthe sya ndũanĩ kũĩkĩĩthya kana amũika ala meyandĩkĩthĩtye ivandĩ nĩmasyosaa kwĩthĩwa mbingĩ ikuaa mavinda maasa maovisinĩ. Nĩtũkwĩtha tũikwatĩanĩa na maovisi ma chiefs na assistant chiefs. Etha ve andũ moosie ivandĩ, mausũisye ivandĩ na mayaaĩsa osa, angĩ kwĩtha mataatavw'a kana ivandĩ syoo nĩsyaumie na vala syĩ. Kwoou nĩtũũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kyumwa kĩĩ na kyumwa kĩla kĩngĩ tũtangaasĩe ene nthĩ ala ivandĩ syoo syĩtha syaumie na syĩ maovisinĩ ma chief, tũtetheesye department ĩsu ya chief's office kũtavya mwene nthĩ kũla meũvika na kwosa ivandĩ syoo. Nĩtũũlilya tũkwatĩanĩe namo matũnenge masyĩtwa ma andũ endwa ala ivandĩ syoo syĩ maovisinĩ moo, nĩ kenda tũkavikĩe na ũmamantha tũtetheanĩsye kũthũkũma wĩa ũsu. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ene nthĩ kuma Kĩteta Mbooni ala matwĩe ivaũũkonĩ nĩmekwĩkaĩla silikalĩ ya kaũndĩ ya Makueni ĩmatemee masyũko ĩngĩ ĩtina wa masyũko aa kwĩnzĩka kumanwa na mbua mbingĩ ĩla ĩnakũsĩĩwe mweinĩ mũvĩtu. O maimyenda silikalĩ ĩmekĩe maram. Ene nthĩ aa meweta ĩtina wa mbua kua ta methĩĩtwe mainyamaa mũno nũndũ wa mĩtokaa kwĩthĩwa ĩtesĩlĩkya masyũkonĩ aa nũndũ wa kwĩthĩwa me menzĩku. Mailasimĩka kũtembea na maaũ nginya malelũnĩ ala maseo, vala ĩngĩ mamyenda silikalĩ kũmekĩa iao mbũsĩnĩ ila ikĩlanĩlye masyũko aa, meweta ta malasimĩkaa kwĩlingĩla kũasa. Titus Makau ena maũvoo. Kumanwa na mbua mbingĩ ĩla yĩthĩĩtwe ĩyua, amwe ma masyũko na ala maneethĩiwe maitemwa mbua ĩtanamba kua, nĩmaendee na kwĩthĩwa na mathĩna kumanwa namo kũkua nĩ kĩw'ũ, na vala maũndũ ma mĩtambũkĩle maendee na kwĩthĩwa mekũmbĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ, masyũko ala me ivaũũkonĩ mayoneka kwĩthĩwa maminĩte na kwĩnzwa nĩ kĩw'ũ, na kũtuma ngalĩ kwĩthĩwa itatonya kũvĩtĩla. Ekali ma isio ii mavindanĩ ala methĩwa na mathiko mailasimĩka kũkuanĩla ĩsandũkũ na moko. Kũu mbũsĩnĩ kũendee na ũkĩlanĩla kwa kwĩ na mathĩna mũno, nũndũ nzĩa isu twatwĩe twaĩlĩte kũseũvw'a ta kĩtulunĩ, vaa kwa anangĩ vaĩlĩte ũseũvw'a, na twĩkĩwa tũmũthinji kũu nũndũ ĩ kũthũku mũno. Ĩvinda ya mbua kũu kwĩ na mathĩna maingĩ mũno, nũndũ ona malelũ ĩ mathũku mũno, nũndũ melingĩlaa kũasa. Nĩkũlasya masyũko maitũ ĩ mathũku mũno vyũ. Twaĩlw'e masyũko maitũ nũndũ ona andũ yu matinie kuma kũu makaendaa kũa kũndũ kũasa, nũndũ masyũko ĩ mathũkie. Maiĩla ũtemwa ona kwanza yu Nĩmasyokeanĩa wĩsaa ĩthĩa no twosie ivanga twenge nĩ kenda tũkwate. Nĩmbwa na andũ makw'a kũũ kĩĩmanĩ. Masyũka ũsu twambatĩlw'e ku, andũ mambatĩlw'e ku makuĩtwe na moko. Malelũ mayatemiwe na ti manangĩku. Yu ngalĩ iinavĩtaa o na mota na kova. Yu ene nthĩ aa nĩmekwĩkaĩla silikalĩ ĩmatemee masyũko aa ĩngĩ, vala mamĩkũlya ethĩwa nĩvatonyeka ĩmekĩĩe maramu nĩ kana methĩwe na ũsũngĩo wa kũtũa kũkonia masyũko aa. Na tĩienda tĩseũvĩw'e malelũ, wĩthĩe o na mũndũ awaa ndeũkuwa na mũongo, nũndũ kũi malelũ o na mota ndĩthi. Mathĩna, nũndũ kũmwe kwĩ maliko na ngongo, ũkethĩaa mwĩkĩta ũnengeleanĩlya mũndũ. Nĩmaseũvaw'a na maisyoka ĩngĩ maikuwa. Nĩkũlya silikalĩ ĩseũvye malelũ ma kũtũaa o nembwa tĩĩkĩĩwa malamu. Kwoou twĩkũlasya MCA ũla ĩkw'o ose mwanya ũsu, nĩ kenda wĩse ĩthĩa masyũko maitũ ĩmaĩla, na maũndũ ala angĩ wĩse ĩthĩa ona isomo onasyo. Syana iikwona thĩna nũndũ syatw'ĩka ikuthu tũkoonaa thĩna nũndũ wa nyamũ ila siendee na umĩla kũu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sub-wardinĩ ya Kĩteta Mbooni kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda mbĩte kuzo ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Mbilĩtu sya Harambee Starlets yu syĩ ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũtuvwa silingi milioni 1.5 ĩtina wa kũtandĩka mbilĩtu sya India mbao ilĩ vate ũsũngĩo nthĩnĩ wa mathaũ ala manaendeeie ma FIFA Series mwakanĩ wa 2026. Livoti ĩsu nĩ ngũmbanĩsya yo kwa wĩthĩanu. Welcome to the Nyayo. Ĩtina wa mbilĩtu sya Harambee Starlets kũkũna mbilĩtu sya kuma India mbao ilĩ kwa vathei, mbilĩtu isu sya Harambee Starlets ungu wa ũtongoi wa kocha Beldine Odemba nituvwe silingi milioni 1.5. Milioni 1 yumie mũvukonĩ wa minista mũvĩanĩ wa mathaũ Salim Mvurya na minista mũvĩanĩ wa ũsesei Sopian Tuya. Nayo nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maũ FKF ungu wa ũtongoi wake Hussein Mohamed ndĩnatiĩlwa ĩtina, ĩtina wayo kwongela mbilĩtu isu silingi 500,000. Kĩĩ kyumbũlilwe nĩ ũtongoi wa Harambee Starlets vala matũngĩie Salim Mvurya, Sopian Tuya o vamwe na nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maũ FKF mũvea kwa kũendeea kũmakwata kw'oko na kũmanetha mbũ nthĩnĩ wa mathaũ ala maendee ma FIFA Series na ala matanĩtw'e vaa nthĩ ya Kenya. Mbao sya Harambee Starlets ineekĩiwe netinĩ nĩ mũthaũki Martha Amunyolete, na vala mũsumalĩ wa mwiso ĩsandũkũnĩ ya mbilĩtu sya India ũneekĩiwe netinĩ nĩ Terry Engesha. Yu mbilĩtu sya Harambee Starlets ikekĩana mbũanĩ na mbilĩtu sya Australia Wakatatũ ũũ nthĩnĩ wa finals sya FIFA Series. Finals ila sikathaũkwa kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mathaũ asu mambĩlĩĩlye matukũ 11 mweinĩ ũũ, na vala vasia yamo yĩthĩwa ĩitheew'a Wakatatũ wa matukũ 15 nĩ kyumwanĩ kĩĩ. With the opening goal for Kenya. Twĩkwatya kana mbilĩtu sitũ sya Harambee Starlets ikeka nesa kavindanĩ ka ũtheesya vasia ya mathaũ.